Kwrwi kwrwi mosteng khainai tini khe. Eko mwkhang already aboni paikha, sirgwi paikha. Omo simi sirjaknai tongo, masa kwlwi kwlwi miya jetha salon tongmani. Kwlwi bwswlwi se chikon chikon su. Hwnkhe waker jotono mosteng chao khaina bo rwngna. Aro waker kwlwi mosteng chana rwngya rok wngkha. Hwnkhe bo tei mosteng cha. Jotono chana rwngna, tophano kaisa kusu phano bal rok tongna. Bong bagwi ta o vlog hwnkhe. Borok uansukna tamo khe cha waker kwlwino mosteng rok hinwi. Masa musu phano ta chwng bagwi rwngya si. Tabuk chana rwngo. Hwnkhe chwng haino kebo rwngya rok tongkha hwnkhe. Ang vlog no nainai swrwngwi chadi thogo waker kwlwi. Waker ma hwnjago waker kwlwi mosteng. Chwng agi kotor kotor kwrak kwrak sogwi mang chajago. Tabuk se mwtai kwlwi rokno sirgwi chana rwngo. Satung tung tungo achukjak ang khe wakre sirikna hinwi nai nukao. Tantwi no satung nangya khe yang no kotor no. Chakor rok, chamos rok khe sijak logi. O chakoni sole chamos bai sirikha. Tei khe sirikni kwchak sakani kwkhwrang kwkhwrang no swkagwi nao ta. Bwswk gwnang jang tei bwswk rok saya, tei jang tei bwswk kwrwi kwrwi hwnkhe, omo tei. Buphur khlai rwkha, tabuk tei khaksa, yang tong. Acha, kisa kosto tongo, haphano je wakhe thokjaknai rok hwnkhe, thokjaknai, mwtai kwchak hwnkhe, yak rogo nangbaio, sara bai meka, omo ni gap nangbai ta yak rogo. Chana khe kosto tongsinai mile. Wakhe thokjak rok khe khaisa kala kosto hinwi, je thokjaknai rok khe khaisa nadi. Thogo, thokjak mwtai kwchak tabuk. O sirikjak no, yak eko khitong gana gana rawi nai, mono rawi khibi rwdi, mono rawi khibi rwdi nai, tabuk eko chikon chikon khe helogwi rwdi. Chikon chikon khe helogwi. Yang gana khima khe khimani misa khibi khibi je kwrak chai mano thokjak rok khibi tongmano, hwnkhe je thokjak khibi rwdi mano, gana gana thokjak tongmano, rawi nai khibi rwdi mano. Yang side ni bo khibi rwdi mano khima khe, icha se khibi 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 khibi. Hwnkhe mano tabuk, aswk aswk khe, aswk size khe chikon chikon tei borok khe mano, yang kaisa borok khaya, korok khe mano, hwnkhe korok khe mano khe nai mano. Kwthwng no, hakhe chai mano kwthwng no, hwnkhe chikon chikon khe rawi nai. Omo rawi khe twi kaham bai khe sui, twi kutung bai phano sui mano icha khe, twi kutung bai phano sui mano, twi kisa puk puk khe kutung bai nawi nai, abo phano sui mano, hwnkhe ang khe twi kwchang bai sunai, kutung bai rok suya. Kwchang bai sui mano, kutung bai sui mano, hwnkhe sui nai, berma, moso sogwi, dengwi, song kisa rwwi nai, dengwi, mok kisa chukure chukure khe dalgwi rinai, piyaj phano, dhania pata phano rwwi nai, chai mano, hwnkhe thogo chai nai. Mono som bai bo sapigwi mano, chwng khe twi kwchang bai susinai ta, twi kutung bai sui mano. Yang khe moso dengjak bai ma rwwi nai. Gadung no dengwi tongkha ta moso sogwi rok help sani. Hap khai ta ba no. Je bisi betala, ekdom kwphal chai maya, abo twi kutung rwwi nai phano, kisa sui nai mano, som bai khe sapigwi. Kwphal chai mano, kutung ya, twi kwchang bai no. Kuchung khe ang khe chai mano, twi kwchang bai no, gadung khe, nang jagya bo. Wakare thokjak bai chini nogo aswk, ang simi thokjak. Khe, doina, belai, piyaj bo rwnai chikon sa hi. Doina rwnai, piyaj bo rwnai, rwnai, rwnai. Budi, ya budi na, ni yak yok lang ta. Tasmuri. Tini khe gadung yak nango kha, thobo sini ta. Gadung yak, peta masa bi kha. Wakre mosteng, aske thoka, aske thoka, ang chaphuru vlog khaina rwngmaliya, tangwi niki mobile hang tongmani, kun thansa pasaliya ang vlog khainani, ekdom try khaisuka, khaina rwngmaliya. Aske thok suko, chainai di je, chai rok chainai di, chainai rok se manjak nang thogo. Hingke chai rok chainai di, makhan thogo. Ang daily no mai kisa kisa mangsa, ekbar ekbar nawi tini duibar mai mana kha, aske thokjak ang bo. Norok vlog kisa kisa phano, han nai tongdi, ta tangdi skip ta khaidi. Te subscribe khaidi, like khaidi, comment khaidi. Tamo rok khlai rwna muchung comment khaibaidi je ani kisa misa vlog nainai rok. Ang tamo khaikhe tamo challenge rok khaikhe sano, aborok sadi ang khai phunukgano. Khaidi mano try khaina scotting tarodi. Hingke je aswk to naijak ya ani vlog, kwtal kwtal kubulangkhe subscribe kom kho. Hingke je tobo kisa misa nainai ani jati gusti bising phano nainai ani sini bising phano nainai. Norok comment khai sadi. Ang tam tam khaima sano, tam tam khai phunukma sano. Koi phaikhe ang swkango je thok phulmani tin sim bokhorok ma suisu. Dui din suya haino haikhe no tongma tongkha. A din khe to sui maliya, hinkhe miya khe jeta salo thangwi sui maliya khe tini khe sui nakha. Bwkhani kisi kisi tabuk satung ma achuk rwnai, bwkhani phwranna bagwi dryer bo kwrwi, dryer nana hwnma najak wng tongkha hinkhe, hinkhe tabuk khe satung achuk yano kisa.